j'espère que vous allez bien. Donc aujourd'hui, je reviens avec une nouvelle recette de sablé sans cuisson, vraiment facile à réaliser. C'est pour rendre la recette les sablés ونبورة. اليوم جبت لكم واحد الوصفة سهلة وبسيطة ديال les sablés بدون طهي. On va tout de suite voir les ingrédients. Donc pour les ingrédients de la recette, on aura besoin de biscuits Oreo ou bien n'importe quel biscuit, des gaufrettes, un yaourt au chocolat et du Nestlé caramel. Donc كي نحوايج les gâteaux Oreo, les gaufrettes اللي عاودت نشكلها اخذ القطع الصغيرة غنجاوين Nestlé caramel. Donc غادي نحتاجو الرقائق بسكوي ديال اوريو ياو تاع شوكولا وحوالي 2 مغارف كبار ديال نيسلي كراميل. دونك اون كومونس باغ مودر لي بسكوي اي لي غوفريت. دونك ذاكي نبدا نصدى لي بسكوي نيان اوريو لكذ لي غوفريت. دونك طحنا ديال الغوفريت مع اوريو هذيك البسكوي ديال اوريو ونجود باغ لا سويت ان ياغورت شوكولا اي انفيرون 2 cuillères à soupe de Nestlé caramel. donc كاين ناس اللي يعطيني شوكولا غسنا القطع صنعت غنجاوين تمقانين نيسلي كراميل. دونك نزيدو عليه ياغورت تاع شوكولا وحوالي 2 مغارف كبار ديال نيسلي كراميل. on mélange le tout qui va نروي très très bien jusqu'à l'obtention d'une pâte. on fait donc là je commence à étaler la pâte comme une pâte de sablé. أثير تطلع كنيلاق سورولو. donc ذاكير j'étale la pâte. Donc après avoir bien étalé la pâte, je vais former des sablés. Donc pour le moule, j'ai utilisé un moule en forme de goutte d'eau. Donc ذاكيا غتفورمي كليا لي sablés نستخدم الموله كيني غيخدم لنا لا goutte d'eau. donc هنايا غادي نشكل لي sablés. donc vous pouvez utiliser n'importe quel moule, moi j'ai préféré celui-là. Donc voilà les formes des gouttes d'eau que je retire de la pâte. Donc c'est une recette très très facile, surtout pour les femmes qui travaillent à l'extérieur. Ça va vous aider, c'est une astuce vraiment facile et vous allez épater facilement vos invités sans qu'ils ne sachent que c'est des gaufres ou bien des biscuits. Donc là je continue de réaliser les sablés. Je vais tout de suite mettre au frais pour qu'elles tiennent. donc là تكمل عارفكم هذا تاع الفريجيدير طفتي ما نسيت. donc هنايا غادي نكملهم ونحطهم في الفريجيدير. après les avoir sortis du frais, là je vais les coller avec de la confiture d'abricot et je vais mettre par-dessus du Nestlé caramel. donc pour le Nestlé caramel, la recette est sur ma chaîne YouTube. je vais vous écrire le lien dans la description de celle-ci. donc ثاقيه ميتي تسفرا فريجيدير استخمر الكونفيتور المشمشه تلصقا كنيه. دونك كونفيتور موطين كون يهجفن اكد سارنو نيسلي كراميل. دونك نيسلي كراميل كي لا روسيتينو خمرتي ديجا تن دي لا شان يوتيوب ونتي كيفا دي لا ديسكريبسيون. دونك هادي غادي نلصقهم بالكونفيتور تاع المشماش ونحط عليهم نيسلي كراميل. دونك بور لو نيسلي كراميل لا روسيت كاينه في لا شين يوتيوب ديالي. غادي نكتب لكم لو لين في لا ديسكريبسيون ديال لا روسيت هادي. دونك جو كونتينيو de mettre la confiture. دونك داك تكمل خدمه كونفيتور ناس تلصقها كليا. دونك ملي تكمل غير كليا فاش تخمر نيسلي كراميل. دونك كيخمر هاد لا كونتيتي ثم مشطوح مي وين يبغى ندير لا كونتيتي ثم بقات دي زكي دي انغريديون. دونك ثلاث خدمه نيسلي كراميل كيا. دونك نيسلي كراميل سي طرافاي ميزون زعما تخمم كخام. دونك كي ندير لا روسيت تاع لا شين يوتيوبينو لينا تستفهم. donc je vais mettre le Nestlé caramel. donc là c'est le Nestlé caramel
Athethura, تكمل معكم هذا النوع لاباري. I think يتفكر كل يوم مع سنس لي كراميل. Je viens égaliser la surface avec un couteau. Donc ça تقاضع كنس لي كراميل كيا تقاضع سوفلا الموس. Donc هنايا غادي نسقم la surface ديال الكاطو بالموس. Donc je termine ceci, je vais mettre tout de suite au frais. Donc, ça sera déjà dans le frigidaire. C'est une xapra. Donc, ça c'est une frigidaire. Donc, je vais mettre par-dessus du chocolat. Donc, là, j'ai utilisé deux sortes de chocolat, chocolat blanc et chocolat au lait. Donc, j'ai pas mélangé les chocolats, j'ai juste versé les deux dans un bol. Donc, ça c'est un petit peu de chocolat. Chocolat, ça me l'a tout chocolat ويفكي marron. دونك تنستخدم كسوف لا. دونك هنايا راني نحط الشوكولا فوقها باش نضيف كليفي ماربريني كي صغير. Juste une idée, donc pour la décoration vous faites ce qui vous tente. Mettre même un seul type de chocolat. Donc je termine et je vais mettre tout de suite au frais pour que le chocolat tienne. Donc là تفكركم هذا الفريجيدير de nouveau l'appareil. Donc انا يميت تكساو الفريجيدير جات مي يخرج الشوكولا نيا اثام كي تفوت. J'espère que ça vous a plu. Donc voici les gâteaux que j'ai sortis du frais après les avoir mis dans des kissettes. J'espère que ça vous a plu. La recette est guère, c'est vraiment vrai, surtout pour les femmes qui travaillent à l'extérieur, ça va vous aider. Abonnez-vous à ma chaîne, cliquez sur la cloche pour recevoir toutes les notifications de mes recettes. Donc là, je vais vous couper une pour voir l'intérieur. Donc l'intérieur, le gâteau يجي. Donc le décor يعجب. J'espère que ça vous a plu. À très bientôt.